Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis tuleb meil juttu ruutfunktsioonist ja selle graafikust. Abivahendiks on meil siin programm GeoGebra, mida te ilmselt olete kõik koolis näinud. Nii et kõigepealt teeme siis veidi arvutustööd ja seejärel kanname siis tulemused juba siis GeoGebrasse ja vaatame, mis me saame. Võtame vaatluse alla funktsiooni y on x-i ruut. See on siis kõige rohkem, või ütleme kõige paremini tuntud ruutfunktsioon teil. Selle funktsiooni graafikuks on parabool ja seda parabooli nimetakse tihti peale ka põhiparabooliks. Nii et kui kusagil tuleb juttu põhiparaboolist, siis te teate, et selle all mõeldakse siis funktsiooni y on x ruut graafikut. Selleks, et ruutfunktsiooni graafikut joonestada, vaadake, meil ei piisa tõenäoliselt enam kahest punktist või kolmest, nii nagu me tegime siin lineaarfunktsiooni korral. Lineaarfunktsiooni korral oli minimaalne punktide arv siis 2. Ruutfunktsiooni korral me praegu teeme niivisi, et anname x-il ette ühe hulga väärtusi ja võtsime need miinus kolmest kuni pluss kolmeni ühese vahega. Ja arvutame y-ki väärtused. Miinus 3 ruut 9, miinus 2 ruut 4, miinus 1 ruut 1, 0 ruut on loomulikult 0, ja 1 ruut 1, 2 ruut 4 ja 3 ruut 9. Sellisel kombel saime meil kokku nüüd 7 punkti ja need 7 punkti oleks nüüd vaja märkida siis koordinaatelestikku. Ja näete, meil on nüüd koordinaatelestik juba täiesti olemas ja hakkame neid punkte siis järjest märkima. X on miinus 3, Y on 9. Miinus 2 ja 4. Miinus 1, 1. 0, 0. 1, 1. 2, 4 ja 3, 9. Näete, me saime nüüd päris hea koguse punkte ja kui need punktid nüüd ühendaks harilikku pliiatsiga loomuliku paperi peal sellise pideva joonega, siis saame ka sellise joone, mille nimi on siis parabool ja see on siis ruutfunktsiooni graafik. Näete, saime parabooli kätte. Kõik meie punktid paiknevad täpselt siis joone peal. Nüüd, kui te kasutate GeoGebrat, kas ise koduseid töid tehes või siis koolitunnis või arvutiklassis, siis loomulikult tasub need jooned teha veidi jämedamaks, et nad paremini silma paistaks. Näete, te paneme siia siis näiteks kas 16 või 18 punkti kirjasuuruseks ja paneme ka funktsioonile juurde graafikule nime, y on x-i ruut. Ja kui meil on olemas y on x-i ruut, siis loomulikult me võime ju teha ka mõne teise funktsiooni graafiku, sest praegu tänases õppetunnis me vaatame siis ainult sellised funktsioone, kus x-i ruudu ees on mingi arv, ja muid liikmed selles ruutfunktsioonis ei ole. Teeme uue väärtuste tabeli ja võtame täpselt samad x-i väärtused. Miks me sellised x-i väärtused võtame? Mõte on selles, et vaadake, kui ma võtaks näiteks 10 või 15 või midagi sellist, siis selle arvu ruut tuleb nii suur, et meil on üsna tülika seda märkida teljestikku. Ja sellepärast me valime siis x-i väärtused sellised, et oleks võimalik ka siis y-ki väärtusi päris viisakalt sinna teljestikku märkida. Mis ei tähenda üldsegi seda, et me näiteks ei võiks võtta x-i väärtuseks 10 või 100 või 1000. Võime küll, aga see teeb meie jaoks elu üsna keeruliseks ja me peame selle graafiku tegemise pulga rohkem vaeva nägema. Et lepime sellise lihtsate graafikutega.
Ja nüüd näete, on meil olemas siis vana graafik. Me teeme nüüd natukene siis siin mõne liigutuse, nimelt lükkame selle Y-X-i ruudu veidi üles poole, tekitame allpool vaba ruumi, sest kui täiesti ole ka vaatate, siis te ju näete, et Y on miinus X-i ruudu korral, on Y-ki väärtused negatiivsed, nii et meil on vaja nüüd siis kolmandat ja neljandat koordinaat veerandit. Ja hakkame need punkte jällegi märkima teljestikku. Loomulikult peab olema siin märkimisel tähelepanelik, et kogemata valesti ei märgiks ja näete siis sisend reale, kui te kasutate GeoGebraat, siis kirjutame Y on miinus X-i ruut ja meie punktid paiknevad kõik joone peal, järelikult me oleme siis õigesti teinud. Värvime selle joone siis ka, vaata mis värv meile siin meeldib, kollane on vist üsna liiga ele, rohelise tausta peal ei sobi. Miks ma seda GeoGebra juttu räägin, see on just nimelt sellepärast, et kui te kodus lahendate ülesanded, õpetaja annab teile portsu lahendada, siis saate alati oma töö tulemusi GeoGebra abil kontrollida, nii et sel juhul ei ole nagu mingi õigustust, et ei osanud teha või tuli graafik valesti, et alati on võimalik seda kontrollida. Ja näete, paneme siis siin sellele graafikule ka nüüd nime, siis nimeks on siis Y on miinus X-i ruut. Ja loomulikult, eks ole, me võtsime praegu 7 X-i väärtust, aga me võime võtta neid rohkem, et saada siis selline korralik parabool. Nii et näete, ja me natuke nüüd vähendame, võtame siin ühikupikkus siis, teeme ühikupikkuse väiksemaks ja näete, meil on nüüd mõlemad paraboolid siis ühe joonise peal. Y on X-i ruut ja Y on miinus X-i ruut. Läheme nüüd üle natuke keerulisemate juhtumite juurde, kus enam siis X-i ruudu ees ei ole arv 1 või miinus 1. Aga võtame näiteks siis sellise funktsiooni nagu Y on 2 X-i ruutu, Y on 0,5 X-i ruutu ja paneme siis veel kaks tükki siia juurde. Võtame mõned sellised ka, kus X-i ruudus on negatiivne arv. Aga nüüd juba eelnevast, eks ole, võiks meelde jätta, et kui X-i ruudu ees on positiivne arv, siis avaneb parabool ülespoole ja kui X-i ruudu ees on negatiivne arv, siis avaneb parabool allapoole. Nii et need kaks esimest parabooli avanevad ülespoole ja kaks järgmist siis allapoole. Mis rolli mängib nüüd arv 2 ja mis rolli mängib arv 0,5, seda me varsti kohe näeme. Nii et alati siis selle järgi vaatame, kuhu parabool avaneb, nimelt just nimelt selle järgi, mis on siis X-i ruudu ees. Ja kui meil mingit arvutiprogrammi käepärast ei ole, siis me teeme kõik arvutused käsitsi ja X-i väärtused anname siis ette niivisi, et Y-ki väärtused tuleksid meil mõistlikult suured, et nad ei tuleks mitte siis väga, väga suured. Ja võtame siis X-i väärtused miinus 3-3-ni ja arvutame ära. Miinus 3 ruut 9, Y-ki väärtus tuleb siis sel juhul 18. Loomulikult selle 18-ga meil tekib probleeme, näiteks kui te peate eksami töös tegema paperi peale joonise ja te võtate 18, siis sel juhul tuleb võtta ühiku pikkuseks üks vihiku ruut. Aga see ei ole nagu väga hea. Et tegelikult mõned punktid me võime algusest ja lõpus siis välja jätta.
jah, siin oli vahepeal väike segadus arvutamisega, nii et saime siis nüüd lõplikult sinna 8 ja 18. Ja näete, esimese funktsiooni korral on meil väärtuste tabel olemas, argumendi väärtused ja siis funktsiooni väärtused, ehk x ja y väärtused. Võtame nüüd siis, paneme selles samasse tabelisse, y on miinus 1,5 x ruutu. Alustame kõige lihtsama kohaga, nimelt kui x on 0, on miinus 1,5 x ruutu ka võrdne nulliga. Ja nüüd teeme siis niiviisi, näete, et arvutame järjest neid väärtusi. Miinus 2 korral 4 korda 1,5 tuleb 6, teisele poole muide ka 6 siis. Ja mõlemad on miinus 6, eks ole. Ja 3 korral 3 ruut 9 ja 9 korda 1,5 tuleb meil siis miinus 13,5. Nii et kui teil on selline arvutamine vaja teha, siis ilmselt on vaja siin taskuarvuti abi. Miinus 13,5 on siis y väärtus, kui x on miinus 3 ja täpselt sama tuleb ka siis juhul, kui x on 3. Nüüd oleme siis saanud valmis põhimõtteliselt kaks tabelit ja oleks nüüd õige aega hakata siis neid punkte märkima koordinaatelestikku, et vaadata, kuidas siis see funktsiooni graafik välja näeb. Nii et näete, arvupaarid olemas. Ja ülejäänud kaks me nendega me teeme nii, et need me joonestame lihtsalt siis telestikku, sest tegelikult tuleb ju tabelid samamoodi teha. Ja kõigepealt joonestame siia telestikku juba eelmisest õppetükist tuntud siis y on x ruudu graafiku, et saaksime hakata siis oma vahel võrdlema. Nii et teeme jällegi näete siis telestiku selliseks, et me saaksime märkida ka päris suuri arve. Meil on nüüd 18, loomulikult arvutiga me saame siin üsna hästi teha igasuguseid liigutusi, et me saame ka selle 18 välja tuua. Aga vihiku puhul ja vihikusse peab tegema siis niiviisi, et peab tegema siis väga väikese sammuga siis võtma x ja y väärtused. Välgime ära need punktid, mis saime. Vahepeal seni, kuni punkte kantakse, võib ju öelda ka seda, et me võime tegelikult teha teatava moonutuse. Me võime siis selle graafiku x-telje sihis välja venitada, aga sel juhul loomulikult me saame juba moonutatud joonise, nii et me ei saa enam seda, mida me tegelikult tahame. Y on 2x ruutu. Näete, parapool avaneb üles poole. Ja teeme need tavapärased operatsioonid nüüd siin, et teeme need jooned natukene paremini siis nähtavaks. Ja teeme ka veel seda, et paneme siis sellele graafikule funktsiooni nime juurde, nii et üldiselt ilma nimeta graafikuid nagu ei tahaks siin eriti hästi siis teile esitada. Mõningatel juhtudel, kui ma ütlen eraldi juurde, et me seekord nime ei märgi, siis me seda ka ei tee. Ja näete, siin nüüd on siis märgitud veel üks parapool ja see on y on x ruut. See on see parapool, mida te nägite meie õppetunni esimeses osas, ehk siis põhiparapool. Ja vaatame, saame siis kohe veidi võrrelda. Näete, y on 2x ruutu, on siis punast värvi graafik ja y on x ruut, on siis meil sinine. Mõlemad paraboolid läbivad 0 punkti, kuid võib öelda nüüd nimi kirjanduslikult väljendudes, et ruutfunktsioon kasvab kiiremini. Näete, see parabool on siis selle y on x ruut
ruutparabooli põhiparabooli sees. Ja vaatame, kuidas näeb välja 0,5x ruut pluss 0,5x ruutu. Ja näete, see parabool avaneb ka ülespoole, läbib ka 0 punkti. Ja võib öelda, et kasvab nüüd aeglasemalt võrreldes siis y on x-i ruuduga. Nüüd on GeoGebraga üsna tülikas neid funktsiooni nimesid siin korralikult paika ajada, aga te näete, et mõlemad või õigemini siis kolm parabooli läbivad 0 punkti ja avanevad üles. Ja mida suurem arv on x-i ruudu ees, seda kiiremini see funktsiooni graafik siis tõuseb, ehk siis seda järsema parabooliga on meil tegemise sõna või termin järsk parabool kuulub selle ilukirjanduse valdkonda ja matemaatikaga siin pole midagi pistmist, aga ütleme nii, et meie tunni raames me kasutame seda väljendit. Ja matemaatika loomulikult on täppisteadus ja siin on olemas oma terminoloogia, aga nende täpsemate terminitega puutute kokku siis gümnaasiumiklassides juba, kui räägitakse funktsiooni kasvamisest ja kahanemisest. Ja vaatame nüüd, kuidas näevad välja siis need paraboolid, kui x-i ruudukordaja on negatiivne. Ja kui te mäletate, siis x-i ruudukordaja negatiivsus tähendab seda, et parabool avaneb alla poole. Ja kuna meil on tabelis, näete, y kõige väiksem väärtus miinus 13,5, siis me tekitame olukorra, kus me saame siis vähemalt miinus 14 siia y väärtusi märkida. Ja kui need punktid oleks nüüd üks haaval siia kõik kirja pannud ja ära ühendanud, siis täpselt nii olekski sellise graafiku siis saanud. Parabooli ühendamisel, punktide ühendamisel peab olema nüüd üsna selline loominguline, et väga selliseid jõnkse sisse ei teeks. Ja parabooli tipp, eks see punkt 0 ja 0, vaat see ei tohi kindlasti terav olla, see peab olema siis piisavalt kumer.